paboritontayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Awan kadi ti madmadlawmo iti kumareta, Mare? Ha? Ania kadi ti nadlawmo, Mare? Diay la cellphone-na ti in-intunarenna. Uray adda gumatang ket dandani dina pay lakuan, Mare. Ah? Agpadata gayam iti obserbasion. Saan met a sigud a kasdiay. Ngem ita metten, kasla diay laengen cellphone-na ti napateg. Wen ngarud a, uray saan sa met a makalako, basta mabutingtingna ti cellphone-na. Adda pay diay basbasaenna a mensahe iti cellphone-na, ket kasla maragsakan la unay. Saan ngata a textmate-na? Ah! Ay, wen nga agpayso. Ay, dakkel ngamin ti nagbaliwanna. Nagbayagkayo met ken ni Mare Vana nga agtungtungtong dita kalsada. Ania la unay ti nagsarsaritaanyo aya? Diay man nadlawmi ken ni Mare Kuanang. Ta apay, ania ti nadlawyo kenkuana? Iday, no mapankami ken ni Mare Vanang, sanguennakami ket makisarita. Ngem ita, diay la cellphone-na ti napateg kenkuana. Nauma siguron a kadakayo a kukumarena. Atapmi ketdi a nga adda textmate-na. Textmate? Ay, awan dakesna, ta balasang met ni Mare Kuanang. Nabaakan laeng. Wen a, ngem nagbaliw ngarud ti pannakilangenna kadakami. Gapu ta saan a makimarites kadakayo, kunayon a nagbaliw ay. Kitaemto no mapanka gumatang, dandani dinaka sanguem. Enteng, awan kadi ti madlawyo a nagbaliwan ni Mare Kuanang no addakayo idiay barangay hall? Ti nadlawko ket no agselselpon, kasla kanayon a naragsak. Pudno ngata ti atapmi ken ni Mare Tuyang a na-in love. Ah, na-in love? Awan met dakesna no ma-in love ta awan met asawana. Sabagay. Ay, makapaikawa la ngamin. Saan met ngamin a sigud a kasdiay. Dakayo ketdi a babai, awan la diyo pagparparikutan. No na-in love, di karbenganna dayta. Ah, wen met ketdi a. Uray dakayo met ken ni Mare Tuyang ket na-in love kayo met iti asawayo. Ay, basaek man ti text ti gayyemko. Kumusta kan, best friend? Sapay koma ta agkitatanto. Replyak man met. Uray siak met. Kayatko met nga agkitatanto. Adayta. I-send ko. Daytan, na-send ko ti reply ko. Madamagko man, Mare. Textmate mo kadi diay kanayon a teteksam? Dakes kadi, Mare? Awan kadi karbengak? Ay, saan met a dakes, Mare. Ngem, am-ammom kadi daydiay a tao? Iti cellphone kami laeng a nagam-ammo. Ay, balakad, kas maysa a kumarem, agannadka, ta dimo am-ammo daydiay a tao. Awan ti makunak kenkuana, ta kanayonnak a ka-text, ken kanayonnak a kumustaen, Mare. Nasingpet met. Ania kano ti naganna, aya? Noli kano, Mare. Na. Kanayonko a kailiw a basaen dagiti text-na. Ay, dinaka inawagan? Ay, saan ngata a maymayat no ag-video call kayo? Kunana met a maymayat kano no agkitakami laengen iti personal no madanon ti tiempo. Adda madi nga atapko iti ka-textmate ti kumareta. Apay kadi, Mare? Apay a dina awagan ni Mare Kuanang? Text kano laeng ti kayatna. Ah, Lalaki kadi dayta wenno babai? Noli kano met ti naganna. Kaawatan a lalaki. Inaremna ngata ti kumareta? Nalabit a, ta kunana a kailiwna a kanayon a basaen ti text ti ka-textmate-na. Na-in love ti kumareta. Itan sa la ngamin ka nga adda ka-textmate-na. Wen a ngem, na-in love a dagus iti dina pay nakitkita. Isu ngarud, Mare. Daytan sa tay kunada a baket a ma-in love. Saan a maisuro. Ay, makaasawa ngatan diay baak a kumareta. Naggapuam, dikan sa pay nakaluto. Nakimariteska man ngatan kadagiti kukumarem. Nagsaritaanmi laeng met ti maipapan iti ka-textmate ni Mari Kuanang. Dika ket nagluto, ta nay, mabisinakon. Naa, nakaapuyakon. Napanak la gimmatang iti mantika a pagpritok iti daing. Nabayag a dita nagsida iti daing, a. Nangalaam iti daing. Adda immay nangisursur itay a nakamotor. Adukami a gimmatang. Mayat nga isawsaw iti suka nga adda silina kay. Isu a napanak gimmatang iti mantika ta pangprito. Mangpritoka ngaruden a, ta manganta. Nangrikepka metten, Mare. Kasla agdardaraska met. Ay, adda papanak, Mare. Inton sumangpetak ti igagatangmo, a. Na, agdardaraska? Ay, wen, Mare. Kakitkitak ngamin ti mensahe iti cellphone-ko. Nay, maladawakon. Sige, panawanka pay, wen. Mare! Na, pinanawannak lattan ditoy. Ay, makipagkita siguro iti ka-textmate-na. Nay, Mare, ania ti ar-aramidem dita? Ket nakarikep met dayta tersena ni Mari Kuanang. Ay na, gumatangak koma itay. Ngem nagdardaras met ni Mari Kuanang a pimmanaw. Ah, saannaka a linakuan? Kasta ngarud, Mare. Inton kano laengen sumangpet, sanak lakuan. Nagtulaganmi a dikami parke nga agsinnarak. Awan pay met ti nakaberde ti badona ditoy a kas iti nagtulaganmi. Hi, Kuanang, my love. Ha? Sika ni Noli? Ay, kunak man no lalakika? Lalakiak met. Lalaki ti riknak. Ay, saan a mabalin daytoy. Padaka kadi met a baak? Nagalas met a denggen dayta sao a baak. Diak ipalubos a baak ti awagda kaniak. Ay, diak impagarup. Maysaka gayam a babai. Maysaak a lalaki, kunakto met. Lalaki ti riknak, ken lalaki ti pigsak. Awan iti bokabulariok ti makirelasion iti kas kenka. Ay, saan a mabalin daytoy. Saanko nga itulok a panawannak. I love you, Kuanang. Ay, nakitak a simmangpet ni Mari Kuanang. Innak man idiay ayanna. Ay, apay koma no simmangpet? Gumatangak koma ngarud iti sinulid itay bigat. Ngem dinak linakuan ta agdardaras a pimmanaw. Nagdardaras? Sigud ket lakuanna ti tao, uray nangrikep. Dayta ngarud ti maysa a kayatko a maammuan. Ay, ay. Addan sa ket karkarna a mapaspasamak. Apay a nagdardaras ta dinaka pay linakuanen a kunam? Ay, dua ti panggepko a mapan idiay. Gumatang iti sinulid ken ammuek no apay a nagdardaras a pimmanaw itay bigat. Mare, addakan? Ay, tay kunak a gatangek itay bigat. Lakuannak man. Ania kadi ti gatangem koma itay bigat, Mare? Ay, pasensiakan no pinanawanka. Ay, sinulid koma ti gatangek, Mare. Daitek man tay kurtinak nga adda pisangna. Aguray ngarud ta yalaanka, Mare. Inkabilko iti karton tapno saan a marugitan. Oh, addaytan, Mare. Awatemon. De. Ay, agurayka man, Mari Kuanang. Apay a nalidayka? Ay, napanam nga agpayso itay bigat? Kua, Mare. Ay, diak ibagbagan, kababain no maammuanda ti napasamak. Awan kunam, ngem rimmuarka met itay bigat. Adda la ginagarak idiay ili, ngem awan met gayam. Na, apay aya a dimo ibaga no ania ti napanam itay bigat, Mare? Addan ni Mari Kuanang, Mare? Wen, Mare. Ngem nadlawko a naliday. Ay, adda la ketdi dina kayat a maammuak. Ta apay a naliday a kunam? Dinamagmo koma? Dinamagko ngem dina met ibaga. Nadlawko a kasla adda ilimlimedna. Na, ania ngay ngata ti ilimlimedna? Dina ngata ibaga kadata? Adda kenkuana dayta, a, no kayatna nga ibaga wenno saan. Interesadoak man a makaammo no ania dayta, Mare. Ay ket, bareng ibagananto kadata, Mari Tuyang. Hello. Apay kadi nga immawagka? Hello, my love Kuanang. Ay, dinak man awagan iti love. Saan kadi nga imbagak nga awan planok a makirelasion iti tumboy? Apay ngarud a nagmayatka a naki-textmate kaniak? Agsipud ta saanko nga ammo a nanglimlimoka a lalaki. Ania kadi ti adda iti lalaki nga awan kaniak? Ay na, uray kasano ti panangipapilitmo a lalakika. Saan, ta babaika latta. Umayak dita kabildatan. Nagdamagdamagak ket aglugan laeng met gayam iti tricycle. Asideg kano ti balaymo iti barangay hall. Ania koma ti umayam ditoy? Ay, bye! Hello, Mare. Ita man pay nga umawagka ket kanayonak met a mapan dita tersenam. Masapulkayo ken ni Mari Tuyang, Mare. Umaykayo man ditoy balay. Apay kadi, Mare? Adda kadi madi a mapaspasamak kenka? Adda kunana nga umay ditoy. Kaamakko, amangan no ania ti aramidenna. Ay, ita kadin, Mare. Sige, ta dagasek ni Mari Tuyang no saan pay a napan idiay bangkagda. Wen man ngarud, Mare. Kayatko nga addakayo a kukumarek inton umay diay nasao a tao. Sige, Mare. Nakasaganakami a kukumarem no aniaman dayta. Agyamanak unay, Mare. Mabutbutengak ngamin. Dika agdanag. Innak dagasenen ni Mari Tuyang. Mare, nakakallugong ken nakakalubanka met. Nakarubbuatkan? Apay kadi, Mare, mapanak koma idiay bangkagmi. Ay, kasapulannata ni Mari Kuanang. Inyawagna itay laeng. Apay ngata, Mare? Ania ti napasamakna? Ay, ket mapanta a tapno maammuanta. Imbagana a dagasenka tapno agkuyogta a mapan idiay tersenana. Kastoykon. Nakakallugong ken nakakaluban. Kasla mapan rumaot. Ay, unayen ta rumaot, Mare. Apay nga agpaarayat ti kumareta? Amangan no adda kabusorna a mapan idiay balayna. Kasta ngata nga agpayso. Ayan ti kabusor, Mare? Sisasaganakami a kukumarem a mangisakit kenka. Asino aya dayta? Dandani siguro itan, kukumare. Dakayo a dagus ti nalagipko a kukumarek. Asino aya dayta? Ka-textmate ko a. Idi nagkitakami idiay ili, maysa met gayam a tumboy. Ibagana ketdin nga adda kanon relasionmi. Ha? Naa, isu ti napanam idi gumatangak koma iti sinulid? Wen, Mare. Ay, sorry a no pinanawanka. Kunana ngamin nga oras ti alas 8 ket addaakon idiay. Isu a nagdardaraska a pimmanaw idi. Wen, Mare. Idi agpakita ket Agpadak met gayam a baak a tumboy. Na. Ay, na. Ay, ngem, ay, pagmadian dayta kunada a textmate. Isu a dinaka aw-awagan, ken dina kayat nga ag-video call kayo, tapno dimo madlaw a maysa gayam a tomboy. Dayta a dagus ti simken iti panunotko idi nagkitakami, kukumare. Ay, nay, addaytan. Isu dayta dimsaag iti motor. Good morning, Kuanang, my love. Dinak awagan iti my love, kunak la ngaruden. Apay koma dika awagan iti love, ket girlfriend ka met. Sinungbatanka kadin tapno ibagam a girlfriend-nak? Idi naki-textmate ka kaniak, kaawatanen nga adda relasionta. Awan imbagak a kasta. Ay, diak ammo a babaika. Sika met, pare. Wen, pare. Immayak, ta immay inayaban ni Mari Banang ni Tuyangko. Napanan manen dagidiay a babbai aya? Ay, diak man ammo, pare. Isu nga immayak, tapno adda kapatpatangko. Imbag ta immayka, pare. Adda arak a pagsanguanta. Ania? Husto gayam ti iyumayko, a. Adda arakmo, pare. Agtugawkan, a, ta innak alaen ti arak. Imbag la a pagsanguanta, kabayatan ti panag-is-istorita. Aguraykayo. Sika ni Nolay, saan kadi? Siak ni Kapitana Banang. Siak met ni Commander Tuyang. No aniaman ti madi a panggepmo iti kumaremi, saanka nga agballigay, ha? Awan met ti madi a panggepko, Commander. Makigaygayyemak laeng met. Madlawko ket dinaka kayat ti kumaremi. Isu nga agawidka laeng. Adda kontakko a pulis. Kayatmo, ta awagak ti gayyemko a pulis, a? Ha? Ay, saan, Commander. Sige, innak ngaruden. Saan a rumbeng a makitadak ti pulis. Adda itartarayak a kasok. Darasek ti pumanaw. Saankan nga agpakpakita pay ditoy no dimo kayat nga ipapuliska? Wen, Commander! Ay, agyamanak kadakayo, kukumare. Madlaw nga adda itartarayan daydiay a tumboy idi imbagam a pulis, Mari Tuyang. Ket madlaw a nagbuteng. Ket wen a? Ay, wen ngarud a. Kasta ti tao nga adda basolna. Makangngeg laeng iti pulis ket mabutengen. Awan ti basol a maitarayan. Dumteng met laeng ti pannakatiliw, kukumare. Agyamanak manen, kukumare. Ay, saankayo pay laeng nga isukat a kukumare. Kasta ti agkukumare, agsisinnakit. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.